Пастор на округлим столє Медийски закони на локалним уровню у Скупштини Войводини гварел же вон бул процивнїк приватизациї локалних медийох по старим закону. Шицко тото тераз ствар прешлосци, гварел Пастор и додал же насампредз важне обрациц увагу на специфични медиї, як тоти на язикох националних меншинох. Державни секретар у Министерству култури и информованя Саша Миркович гварел же процес приватизациї медийох по новим закону уж почал, алє чежко обчековац же ше зявя озбильни и прави бавяче, кед вредносц каждого медия ище по конєц нє преценєна. Покраїнски секретар за културу и информованє Славиша Груїч гварел же найважнєйше обезпечиц стабилну финансийну потримовку за медиї и додал же секретарият дума же у будучносци будзе потребне запровадзованє нових модалитетох финансованя, медзи котрима и стратеґийне партнерство. Округли стол позберал представнїкох локалних заєднїцох, котри представели акцийни план за розвой локалного информованя, котри през анализу и виглєдованє стану у штирох општинох, Вербасу, Ковину, Канїжи и Панчеве, виробело Нєзависне дружтво новинарох Войводини.